Practiquemos el sonido de la R 2.0. Siguiente nivel. Esta vez vamos a probar con sonidos fonéticos, agregando una vocal a la consonante R. Ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Ru, ro, ri, re, ra. Ah, te sorprendí. Otra vez. Ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Probemos con palabras. Rama, remo, río, rosa, rueda. Rama, remo, río, rosa, rueda. Rama, remo, río, rosa, rueda. Para aprender más, suscríbete a Voz Latina.